Mid yengfam Khogena saharda chatkrabada tilo naitom lehore mabungso lohongle mana malakpadagi mabung machal oibagi mari khajik tagi lapna bahurake mabungi matau nong magi honglake lekaina nimphung ngangnake Khogenda saharda yamna thina sokle hai Khogenda saharda yamna kanna nare hai asingba chumbana karino aranba pauna karino gyan tade Marakaduda Khogengi mamana mabu yengsilake Lekagi mina mabu ubada noknake Khogena langthokpiramle hainake sonake Nongma ikhang hauda masangam nakide Tilo chingnarake Akonbada khanglake mahak mirole haibado Mabung manam manaso mabu thina phubire jaibire Numitto lanjao ma oike Tilo masagi phibam khangjarakpadagi Khogengi yumda lagle Tilon ison na konthong rom dagi changlakpado Khogengi mama mapana uraduna chenthore saurap phairap yengduna Khogengi mama na haire Bima kaidore sita na muglak lisina na thibong chaningai leitrabro Tilo ikai nungsiya ne Khogengi mama na mabulok siningde khangduna so tamna haijare Ima ai bulok sinbiyo matang matam chadi khambina ai ikai na mafam sida lakchabani Ima, ai nachanupagi angang naupure. Lekai asida karam ai na mapayauda ipamda ichase unabangam gani. Ima, namau. Hai maloi kidre Khogengi mamado mamit sangtore Kadi, he, usitaba. Icha leitabagi khudum chaba laudana nang na okta saja satlubada. Phanglakba mapa masa khangdaba angang adugi mapabu. Nang phaijet kiba icha ni haibadi nang ngisi usitibra ha. Oktabi Ima, ai upai litre ai ki dau haibano ai ki punsigi khanduna ichase manghan khro haibro ai ki wada thaza bidrabasu tamo da hangbiyo icha sigi asing mapa mana ta khangani ichase kanagi mapa no haibado hai naram chatwarak pangamdraga karigi upai litaba irang kai thel kari ngai matamdudadi nang asigumma thodok asidagi akiba leiram loine Haibige tazo nang bu aigi imau oibadine na punsigi su khalluno lairabi lamja sara oktabi angang do aigi su oiramlabasune aina lawsiloi nasakto ulakano mangol oirina oktabi Khogengi mapaso thoklaktuna haire Bema hai su haibani nasa leisabini leisabi nangna angang naw puri lawsanbiyu laklibasibu ikaibagado ipok trabazatlo Natragana aikhoibu sitribara Lekai asida aigi imung asibu yolibro Yam thunane mafamse thadokuna chatko Maduna nangi laibak phabu oigani Natrabadi siba changba soidana yaunarakani Nasa nahani kari no ngalingai sidane khanthajaho Tilo anam kalle mabulok sinbiyo tattana haije Baba ai bulok sinbiyo ai ichase Karam na manghanjagani Aigi khanbidrabasu nasusigi tungi lambi pipituna namhopulok sinbiyo ba Khogengi mama saurakle Nachado hatpa ngamde haiba natro phai adudi ainane ainoin angangdo hatpa tabani kari natabada akhaiba matha sahange lakpa naram chachumdabi nang susikhibana pai Ima irasibu nupi ei khakiro nakhoigi nachanupa adukidi yaudabra Nupi amana asigumba phibamdo oirakpasibu nupi singkhaki marala opjibase nupi khattara aise nachanupa aduna nupi khiba nupi ne masi machinse khumine mase haina chungsilae machinda thazile masam lakthatuna chinge limaide inthoi manamda thazile makhongbakna thok kausinke Tilosu limaida tasinduna leike Wakal mangkrabra tumin machilengna tasinduna leikre tilodo Khogengi thawai tamado Matay manaw anido pakhalae Konthong mayada tilobo hondoklam imungda chansinke Thongi poron chetna thake lotke Ngaihaki matung tilo masaling lae Mamit tapna panglae Akoy pada koina tapna lele duna ying lae Tuthatuna leiramba masahugatuna laymayda fammi Masamana ichay thokle Mamay mamit daktana yomkre Masasin batungna iful tayre
Setliba fijol imon motle fibam kairi tilodo khogengi thawai leirangdo kana amana ubitra pirang ado tera pambigi usada tungliba chekla manadi uramale chiptha nungaita wakhal khanthadi cheragligom tungi lambi uhanbigum fawale ithamoida chekla balambigi mataida wakhal choiragum lagle tilo wakhalna lumtharaba mikupto lambi khangda chatpada mayumgi konthong yorakle tapna changlakpana mayumgi samang yorakle piktakpa yumdugi mangolda mabunga manamagasto leptuna mabu yenglakpado asawu midyeng loinari khanglakpada mara leirurabi kana leitrabido akiba mipaiba poklakle kina tapna kaujirei mabungbo tacho mabungdo sauna yamna thuna mangoldagi kumtharaklaga machela tubu tamthina futhaba horei tilosu mabungbo ngakthokpa ngamdre manam maso makhwang metuna mangoldagi lauduna mabungang baso yausilei phuro ahidina hanani hajabani ahujikti kari sare ahigi wado pop taredana maram chatwarak pangamdabi leikagi mamangda akhoi biyoliribani ne migi yumduda masami role lawsinbiyu haidana makhong kolubado lawsinbiraktredana leisabini yamna khatladi kari sare matang matam chadana maram koledana hujikpo angang yauraga karino oigadoribase ipamgi mina hangdaklaga iremlemna ichal leisabido angang unadorina pautamdoribro leiribana bungasigi jasu khaji khanba phaina ngahaki wakhalna nasabu manghanjage thaurangladi mangjabatabani mabungdusu sauna leimaida taduna leiriba machal aduda minungsi machet amata loina da hairee asuk kuibase aina nangi kari wathalle aduga nangna sigumba phibam amada leiramba leikai asida aibu yolaga nangi kari tongjabano ima ipangan na hundoklamni khanduna nang buluna chana thamnubagi mahiro ha ai oktabi nang hojik leikai asigi mamangduna maido thangatuna chatpa ngamkhidro ha tacho ai soikre ai lankre ai bu mukta ngakpiyo ai soikre tacho ai soikre hairaga yabro hey nang nasidagine yumsida leiba yaroi ai taribra magi leiriba mafi maroi pumbane pithoko kadaidano maraina leizaruni aigidi ngasidagi aigi leiramba ichal sikrabane tiloda khudom bithinduna ai nangi nasakto amuk hanna ingondane aigi mitmanggo halakano tacho kaino haibiribadubo ai di kadaida leiyo haibano oktabigi makonda leirujo imungda sauna changki tilo upai leita leimaida famna mangolda leplibi manamada yingjarei adubo manamaduso mani yenglakpada bisilamduna changkre magi leiriba mapiu kharado puduna thoklaklaga leimaiduda popthadei leimaida thadaragliba fiduda tilo ikhangkhangni yengkhalei apisakna Pise sugi puthora u hairamlaga mangol lari tuda phamlaga mangduna leibaduda aidine laitino narabra khallure tilona sarap leirubane waduna ne phamdoklure waraga na pise ai sudok piragi nang hak puthana batawruro yanida waba phari ai sururagi phamlambadagi hogatuna apisakna puthorapa fi kharado bulak tasinduna kongkhatli aduga pukri leiribadom da pukre apisaksu chatkribati lobo yenglamduna amuk imung changkhe pukri dagi sing bartin amakan khatli khuding aduda sarap packet tarapi badu segaiduna khara thadei makhutna amuk sarap yauriba isingdo nikthoe phi singdo amomda suba hawi wakhal amada leibagum uri asum solei phi du suna machalda murum laigi thawai changbagum nakalda kana ama fangbagum mathanta wari sajai matamduda madi aina ukhide ma lakhide ai kitama lepi ge hairamba ma amuk phawbasu halakhidena ai ki awaba kana nasu yaukhide oina dum aibu leikhaidagi inthoki iranai sinjaba awabani habiki aibu ubada nokna toking haiduna leiba nasana sinjabani Paridana haiduna kuba kusilakiba mayam
ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯥꯂꯛꯇ ꯁꯪꯇꯛ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯏꯊꯥꯗ ꯊꯝ ꯆꯥꯅꯤ ꯊꯛꯅꯤ ꯈꯪꯗ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯐꯝ ꯂꯩꯇ ꯀꯌꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟ ꯋꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯔꯦ ꯃꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯌꯥꯎꯔꯝꯂꯦ ꯃꯍꯩ ꯃꯍꯩ ꯁꯣꯟꯅꯔꯛꯄ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯧ ꯁꯥꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗ ꯈꯜꯂꯛꯄ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯂꯣꯏꯅꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯁꯣꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯂꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤꯗꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ ꯉꯔꯥꯡꯁꯨ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯅ ꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯦ ꯇꯧꯖꯁꯅꯨ ꯃꯥ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯤꯡꯒꯠꯂꯤꯗꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯏꯆꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯏꯅꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯂꯕ ꯑꯩꯅꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯀꯤꯗꯦ ꯃꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦ ꯑꯇꯥꯡꯅ ꯅꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯒꯦꯟ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯂꯦꯝꯕꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯑꯇꯥꯡꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯦꯛ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯋꯥꯉꯨꯕꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯎꯅꯔꯦ ꯋꯥꯉꯨꯕꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯏꯗ ꯈꯣꯒꯦꯟ ꯅꯣꯛꯏ ꯏꯊꯥꯎꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯨ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯡꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯏ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯗ ꯈꯣꯒꯦꯟꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅꯕꯨ ꯎꯔꯤꯗ ꯑꯅꯥꯕꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯍꯪꯕ ꯂꯥꯛꯂꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯖꯍꯧꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅೋ ꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯄꯪꯀꯦꯗ ꯀꯦꯁꯟꯅꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯂꯦꯝꯕꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗ ꯅꯣꯛꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯅꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯪꯉꯣꯅꯦꯛ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯦ ꯅꯍꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯔꯦ ꯀꯦꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯂꯦꯕꯦꯜꯒꯁꯦ ꯌꯧꯔꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤꯅ ꯈꯥꯕꯩꯅꯒꯗꯤ ꯊꯣꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯂꯦꯕꯦꯜꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯕ ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦꯅꯦ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯇꯥꯡꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯈꯣꯒꯦꯟ ꯎꯕꯗ ꯑꯇꯥꯡ ꯅꯣꯛꯐꯦ ꯇꯧꯔꯛꯏ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯁꯨ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯦꯡꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯅꯣꯛꯏ ꯈꯣꯒꯦꯟ ꯑꯇꯥꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯇꯥꯡꯕ ꯈꯔ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯥꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯐꯔꯦꯗ ꯑꯗꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯃꯦꯡ ꯃꯥꯟꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏꯅꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔ ꯈꯣꯡ ꯇꯧꯔꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯃꯄꯥ ꯑꯩ ꯂꯧꯕꯒꯤꯔ ꯍꯥꯃꯦꯡꯒꯤ ꯁꯥꯖꯠꯁꯦ ꯄꯥꯛꯅ ꯍꯣꯡꯇꯣꯛꯎ ꯌꯥꯔꯛꯇꯧ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯅꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯈꯣꯒꯦꯟ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯃꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯅꯔꯛꯄꯗ ꯈꯨꯠ ꯌꯥꯎꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯗꯤꯅꯦ ꯏꯁꯥꯕꯨꯁꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯈꯝꯖꯤꯟꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯔꯝꯂꯣ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕꯅꯣ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯒꯅꯨ ꯅꯪ ꯈꯔ ꯐꯤꯡꯒꯜꯂꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯄ ꯃꯥꯟꯕ ꯅꯇꯧꯗ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯤꯡꯉꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯍꯣꯏ ꯕꯕꯥ ꯋꯥꯉꯨꯕꯅ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯁꯨ ꯁꯥꯎꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯖꯗꯕꯅꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯁꯤꯅ ꯐꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟ ꯈꯝꯖꯤꯟꯖꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯤꯅ ꯑꯐꯕ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯤꯗꯕꯅꯤ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯑꯦ ꯇꯥꯃꯣ ꯂꯥꯛꯂꯤꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕ ꯎꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗ ꯅꯣꯏꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯜꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯏꯃꯥ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯟꯖꯕ ꯁꯥꯖꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯏꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯚꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯟꯖꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯒꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯎꯅꯗꯅꯕ ꯊꯩꯗꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯅꯦ ꯎꯅꯕ ꯐꯪꯗꯦꯗꯨꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯣꯛꯏ ꯑꯇꯥꯡꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯗ ꯄꯤꯁꯨꯝꯗꯣ ꯁꯝꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ ꯈꯣꯒꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤꯅ ꯈꯣꯡ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯋꯥꯉꯨꯕ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯕꯤꯃꯣꯂꯥꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯜꯂꯗꯧꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯃꯨꯛ ꯅꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯅꯦ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯜꯍꯧꯔꯕ ꯕꯦꯝꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯕꯕꯥꯒ ꯗꯗꯥꯒꯗꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯩ ꯃꯍꯤꯗꯣ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯒꯦꯟꯗ ꯕꯕꯥ ꯈꯣꯒꯦꯟ ꯄꯤ ꯏꯔꯥ ꯊꯥꯡꯉꯤ ꯃꯁꯥ ꯈꯪꯖꯗꯦ
Thoibina muksu. Baba, hai mahi. Wangubana. Tao, icha Thoibina hai mahi pirine. Khogena. Hoi. Kadai. Lembada mupirakpada lembana. Tombe. Nangdi sida kedoriba. Bimola ngakna. Haima, noi nibu khangnabro hana. Khangneyima, ichol sakbini haitare. Ahal singdo aniduda ichingchingnakhe. Pakhang lesabi oibagi khangnabada makhoigi mamangda ikaiduna haijilibra haiduna. Lembana. Tombe, nangi khangdrabo? Khangi. Aduga kaudabani ha. Atang Thoibiga lembagada chingnani yenge. Wangubana. Lemba, icha Tombigi machedubu nangbu khangbro. Lemba swai lawi thaknamba hai mahi hage tawi. Khangi baba. Mado imo oibagi hainaba chattaugi ngairabani ne. Lemba tinga. Hairisi baba. Ihe, nang marupse nang na hojik haibada nupi su kainakre hai. Adudi matang chari. Magi imo oinaba icha Thoibigi thinba chatpada hainaradawne. Khogena. Ihe, adudi nungaiba paunine maro. Kuimalle asum leirakpase. Imaugi sebana amu nungairage khalle. Ahal singdugi wari nungaire. Lembana mangduna leikre. Thoibisu tingak leire. Masu khangbani machega lembaga khangnei haibado. Atangna lembagi masak ubada. Baba, wa kainaba thabak tawbanuko. Mangubana. Sibu kayam kairage ha. Marupki machani aina haibada yaroi haibagi mipaibasu leitre. Ahal noi masingkhak wari watai tawraga yaba nati. Migisu khangna chanaba apampamda haiba malai. Ado hana hangnadawni ne. Hangluno. Aigidi aisana thizagani. Maduda babai ba hoina yaushinbirakano. Punsigi leminakadaba nupidude isana khanbagi chance to pibiyo. Bimolana. Nangise nahala ami haiba nupi machado oidawrirani bungo. Atang Thoibida wari lithoi haibagi asawu midyang ama yenglae. Thoibi tumin lukta Bimolagi nakanduda famduna lay. Wangubana. Kanano niya nupi macha hairisina. Aikoy yanina tondon mapuraga hospital chatluba numito aduda nupi ama anaba hangbala ami haine. Anaba hangbala pu nupi khuding aiga koinaramni nushinaramni haiba wakhaldude landro. Adudi kanano dana nangna khangnarisina. Matang chana aina puthorakani madugi wabiruno. Bimola machada paini yengsile mama machagi matauda khoge noklaga hawalae. Mama machagi matause kumhai amani itaw. Wangubasano Numit khudingi tawraga leirabani itaw. Sum yengo chap manarakani mama macha. Khogen hawalagle. Tawbani itaw. Khara khangsi. Adudi aisu hannaba tawrage thengre. Ihe, chagi singa charaga hannaba hairaga. Nongma tawrasi. Ngasidi hannaba tawrage. Aisu chattaba yadaba thabak ama lehaure. Chitlamdaida Thoibigi makokta nungsina amuktang nanthabirami khogena. Cha Thoibi, ana ayek yawganuko. Tangba, naba pharo. Kuina naba yade. Ipasu thokrage. Atanga Thoibiga. Ahoy baba.